Shalom. Selamat hari Minggu ma di Hita Sude. Selamat hari Natal. Hari ini hari yang luar biasa karena kita sudah bebas datang ke gereja dan biasanya kita hari kedua Natal kita nggak ada gereja. Tapi karena ini jatuh pada hari Minggu, luar biasa. Kita merayakan Natal kedua sekalian baptisan anak. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Pangulani Huria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton maluyate tu sudehita naro marminggu di Sadarion. Di minggu naro rap hita toktong berbahasa Indonesia pukul 8. Dohot berbahasa Batak pukul 10 sada. Tuhat tama mandongani hita mauliyate. Jonjong mahita rakmata hendehon Yesus saingani. Yesus saingani Jahoba, sude hamu ale na poso ni Jahoba, hamu ale akana jonjong di bagas ni Jahoba ganup borngin, paherbang hamu ma tangan muna tuhaba diaon, jala puji hamu ma Jahoba, sai di pasu-pasu Jahoba si topalangi do tanoon mahosian sion. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumo palangi dohot tanoon, sai di pasaorhon madamena tu tondi tabe, amen. Rap mahita marende sai Roma hamuna akana porsea. Tasumba maibana, tasumba maibana.
mahita martangiang tangiang panindangion ramandok mahita alea manami na di Banua Ginjang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalana patauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepen ni roha hupar hatopot hami dona suholongi hami ho siana saroha tondi pikiran dohot gogonami jala dongani pedang huhaolongi hami songon pakaholongi ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan tondi nami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami hutulak hami do tondim dang huradoti hami lomoni roham ipese sama nasa dosa nahula hami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panogu-noguon ni tondim mahami disude ulau nanaing ulau nami tujoloanon asa gabe patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliaon ni panopayonmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohata. Tungi sema debata songoko namar pamuati di dosa jala umbalos pangalosion ni partalian na tebai dang toktong ibana marsigomos maroni rimas ay makaholomohon asini rohado ibana amin. Raphita martangiang tangiang ali amanami ale amanami na di Banua Ginjang say pinorbadia magoarmo say Roma harajaonmo say saut malomoni roham di batongon songonan di Banua Ginjang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay hodo nampuna harajaon dot hagogon dot hasangapon ro di saliling-liling na amin. Tajahama responsoriata na dibuat sian pesalmen 148 ayat sada sahat 14. Haleluya, puji ma Jehovah, jonjong hita. Haleluya, puji ma Jehovah hamu ale akasian Banua Ginjang. Puji hamu ma ibana di aka Banua Ginjang. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sudehamu ale bintang akan namar sinondangi. Puji ibana hamu ale aka langit di langitan, dohot hamu alai akana di atas di langit. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah, ay mandokon ibana, jadi tartopa ma nasida. Jala ibana pahot akana sidaro di saliling-lilingna. Dibahendo sada aturan jaladang halausan. Puji ma Jehovah, hamu ale akasian tanoon, aka binatang ni laut ro di sude akalung. Ko ale api dohot ambulas ro di timus, kabahaban apa sauton matanai. Hamu ale aka dolok dot sude aka robean. Hamu ale hau aka namar parbue ro di sude hau ares. Ko ale binatang dohot sude pahan-pahanan, aka gulomit ro di aka pidung namar labong. Hamu ale aka raja ni tanoon dohot sude aka bangso. Hamu ale aka pangarajai ro di sude aka panguhum ni tanoon. Kamu ale aka doli-doli dohot namar bajure. Kamu ale aka natua-tua rap dohot akana bajar. Ikon pujian nasida ma goar ni Jehovah,
Aisa sadagoar naido na timbul. Di atasi hamuliaon naido tanoon dohot akalangit. Rab hita, jala ibana patimbul sada tanduk di bangsonai. Bahen puji-pujian di sude akan nasiana. Di aka anak ni Israel. Bangso hahol sotona. Haleluya. Sangat madi aman. Sangat madi aman, anak nonton di Porbadia nahon siang mulana nang rodi salilina nuai nang sogot pe. Amin. Rabhita makatidakon ha porseota, rabhita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom. Dungi mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul di siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana paima mulak sogok tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia. Dohot di esesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangluan na sora suda. Amin. Patujolo jamita dihita di bagasan mingguon, ima na dibuat sian Kolose tolu ayat 12 1 17. Onpe hamu akan naung pinilit ni debata akan nabadia jalahina holongan. Solukon hamu ma para si rohaon situtu. Habasaron, haserepon, lambok dohot lambas ni roha. Masih paune-unean jala masih sesaan dosa mahamu. Jupa marpang kurangi nasada dopak dongana. Songon panesa ni Kristus di hamu, songon ima nang hamu. Alai digijang ni saluhuti, ima haholongon ni rohai. Ai ido rahut-rahut ni nasa hari pason. Jala dame ni Kristus sima mangarajai di bagasan rohamuna. Ai tusido hamu di jauh di bagasan sada daging. Gabe parroha mauliate mahamu. Gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tongamuna. Mardongan sandok hapistaran mahamu. Masih ajaran jala masih paingotan. Mar hite-hite aka ende pesalmen. Ende-ende puji-pujian. Dohot ende partondion. Endehon hamuma debata di bagasan rohamuna. Marroha hamuliateon. Jalana si ulaon manang di hata, manang di pambahainan. Saluhut nai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Huhut mandok mauliate tu debata, ama marhite-hite ibana. Martua ma akan naumbege hata ni debata, jalanau peopsa. Amin. Pasahatot pelean hita. Tabil taendehon BGND nabadia hata ni debata pelehon ma tu debata
hamauliateon, jala garari ma akka baga-bagami tunatumimbul. Pelehon hamu ma pelean hati goran, jala marhaposan tu Jehovah ma hamu. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Natal. Kapatakas majo tikting manang buah-buah dihita di bagasan mingguon
Minggu 26 Desember 2020 sada, toktong do pehita pasahat to peleata, lau masuk tuingananon. Sadario dipatupado padidion nabadia ima di parminggot tahun. Hari Jumat 31 Desember 2020 sada, dipatupado ibadah akhir tahun khusus lansia berbahasa Batak. Jadi kadang aku lansia tengok ma tanggal 31 Desember masuk pukul 3 botari. Jala pasahaton peliat tujolo dohita ima untuk dana pensiun. Akan amar hobas disi nunga adong di buletinon. Patupado ibadah akhir tahun untuk umum ima berbahasa Indonesia. Jaladong danon perjamuan kudus masuk mai jam 6 botari. Jala patupado padurungo tujolo ima lau dana pensiun GMI. Akan nama kobasi penunga adong di buletita. Di hari Sabtu sada Januari 2022 dipatupado ibadah awal tahun berbahasa Indonesia masuk mahita jam 10 gabungan. Jala disipe adonggo padurungo tujolo ima dana pensiun GMI. Akan nama kobasi pe boy majahota. Jari Minggu 2 Januari 2022 toktong dohita mangalean peleata di nalau masuk tuingananon jala maduruk tujolo dohita ima untuk kas gereja. Akaruas ni huriana marulang tahun perkawinan periode 26 Desember 2020 sada 1 sada Januari 2022 adong opat keluarga. Jala akaruas ni huriana marulang tahun ari hatu tubuh siat tanggal 26 Desember 2020 sada 1 sada Januari 2022 adong 10 tolu halak. Hatan itu hatta songon silua dia kana marulang tahun didok di Pesalmen 20 sia ayat 10 sada lehono ni Jehovah do sogot pargogo tu bangsonai tupahan ni Jehovah do sogot bangsona mardame-dame. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, gajang maumur muna, hipas jalagok las ni roha mahamu toktong, Tuhata Yesus Kristus mamasu hamu. Barita las ni roha, na di hari Senin tanggal 20 Desember 2020 sada di basa-basa Tuhata dosa dana bawa, di keluarga Daniel Hasugian SE inatai Nopi F Boru Kembaren SE sia sektor Padang Bulat 2 hipas dodak danaki songoni donang natorasna asa tabuat di tangyak tabi. Songo paria Natal adonggo tolu ima songon naung hujahan aking ibadah khusus lansia berbahasa Batak jala adonggo isi marulon nabadia. Jala ibadah akhir tahun berbahasa Indonesia adonggo isi perjamuan kudus ima tanggal 31 Desember 2020 sada masuk mai jamonom. Jala ibadah awal tahun berbahasa Indonesia sada Januari 2022 masuk mahita jam 10 gabungan. Tongoni matikting dihita di bagasan sadarion onggo nama ragami boy ma tajahabe di buletita. Adorakso tangiang hamalimon marede hita siabuk wedeta nomor 22 hatua odo lasni rohado. Rohado
tapauduk marohata martangiang mahita. Marsangap magoarmu ale Tuhan de bata Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Ginjang. Di tonga-tonga ni parmingguan nami di bagasan Tikyon. Dina di paluasodo pehami Rosia bagas nami be marpungu di ingananon. Ima dinalaw mamuji pasangapon guarmu na badia marhite akka edde nami. Lao martangiang tuho ale Tuhan. Disude akka pangiduan nami, narikoti salilik kami di Portibion. Dina hubege hami anon, hatam na badiay marhite-hite na posom, amang padita japorman saragi. Tuho mahupasatami ali Tuhan parminggon namion. Roma ho di tonga-tonga nami, asa toktong huboto hami ali Tuhan, ahado lomoni roham sian ngulu nami. Mau liate ma di hali Tuhan, dipatukko do hami ganupari di sude narikoti. Diliakko do hahi pason, diakka sude dak danak, diakka sude na poso, nangakanang matua le Tuhan. Terlumobi akka lansia na unggajang umurna diliakko. Dipaluaso do ama inanami rotu ingananon, mamuji dohot pasangapokko, marhite parminggon nami. Laptabay madina sida hahi pason, dia kana soboy ro ale Tuhan ala ni naunggale pamatang manang ala ni sahit pe tuho mahupasahat tami jongjong imana sida dinganan nabe di bagas na sida be manang nadong di rumah sakit ale Tuhan homa pargogoy hosude akka ubat na pinangan na sida. Tuhan de bata Jehovah manami marningot tami akka yanakon nami narap doot tami manang holak siak kami ale Tuhan. Ay matsegodangan akon namin na suboy madapot na toras na ala ni kiadan ni negara namyon. Posdo rohanami, leanom mo hahipasod din na sida do pasu-pasumi, marhite parkarejoan, marhite aka yanakon, marhite aka rokap nito din na sida aka nasudili ako do peli Tuhan. Leam may saluhut na to aka yanakon nami, jala paingo na sida marhite tondim tondi porbadia, asarona sida mangido pangurupiat tuho madok mauliate disudiak ka pasu-pasum nong nilehom mutu na sida. Tuhan de bata Jehovah manami upasat tami matuho akan naposom na mangula di tonga-tonga ni ruasmu di ingananon ali Tuhan. Upasat tami pimpinan jemaat amang padita japorman saragi dohot amang siahan songon asisten inang boru marpaung don inang boru huta barat songon asisten ali Tuhan asa marsadin na rohana sida lau padimut-dimut ton ruason lau mangalean akka hatami asa boy hatami mian di bagasan rohanami songon ruas ali Tuhan pasu-pasu manak sude majelis le speaker do calon le speaker asa boy hami ali Tuhan mangula di tonga-tonga ni huriamon di bagasan hahipason nang lasni roha. Tuhan di bata Jehovah manami di pabasa-basa kodo sada danak bawa di keluarga ni Daniel Hasugian dot inang boru kembaren pasu-pasu na torasna asa boya le Tuhan mangajar-ajari babal-gabalgahod dak danaki di bagasan holong ni roham asa ho mangaliat tunasida akka japalan na lomak asa boy di parmudu-mudu dak danak na pinasahat mi tunasida songoninang akka natoras di Tikyon na Roma buwan akayanakon na sida tonga-tonga ni huriamon lau mangalap goar asa di pasuraton tubukku hanguluan niya le Tuhan tuho mahupasahat tami asa ho mangalean bisuk tuaka natoras gogo mangajar-ajari akka dak danaki dung di pasahat na sida ale Tuhan dak danaki tu tonga-tonga ni huriamon pasuraton goarna asa bertanggung jawab na sida dijaji na sidohonon na sida ya le Tuhan asa boyan no dak danaki balga manadda ho ale Tuhan marhite akka pangajaryon ni natorasna. Tuhan de bata Jehovah manami mauliate madiho nungaram diliakko keamanan ni negara namion diliakko do akka hahipason di pada ho ale Tuhan COVID-10 sian hami padau mayali Tuhan mulutung adong do penaneng ro
Homa pada huni siak kami ale Tuhan, khususna siat tonga-tonga ni huria namion. Ay nung ngaboy hami ale Tuhan marminggu rap di ingananon mamuji dohot pasangapon ho. Songoninang negara namion manang didia pe ale Tuhan akan ang hona say homa ale Tuhan mangalian hamamalum ni sahit na siday jala padaw may siak kami. Leam ma ale Tuhan bisuk na siak koy tu presiden nami Joko Widodo naksude jajaran na ale Tuhan. Mulai siyan gijang sa tu partoru diaka kepala desa. Toktong maliad dinasida roha na ulo mangalean akan adinggani narikoti di tonga-tonga ni rakyat Indonesia. Laptabay bisuk hahipaso tu presiden nami ale Tuhan. Pada waka lateni roha diaka jolma na late roha tu presiden nami. Asalam leanomu di ibana bisuki lao bahenonna tuaka rakyat Indonesia. Asa gabe makmur rakyat Indonesia ali Tuhan. Tuhan dewata Jehovah manami hupasat nami tok-tok tuho akan naposom ima bisop naksude di wilayah sada 2 nak pengembangan naksude DS Padita kaguru Injil homa pada nak kamara sian nasida laptabay di nasida hasadaon ni rohama lao mangalean aka hatami di tonga-tonga ni huriamon. Asa toktong nasida pe mabiar midaho ale Tuhan. Jala toktong nasida mangalean sude aka si pasingot marhite-hite hatami asalam waktu si hami songonak karuas aka hatami di tonga-tonga ni keluarga nami. Di bata Jehovah manami gudang dope si pangidon nami toho. Asi maroham di hami ale Tuhan. Di berekodo renovasi ni gereja namion na rencana ale Tuhan pakyon nami di marnatal alayod dope ale Tuhan nasidung jala diliakodo las ni roha di hami nang hami marnatal di tonga-tonga ni ngananon tabay madihami sude ruas ni huriamon aka patsamotan jala asa huboto hami mangalean ale Tuhan dana renovasi manang nasa dia pe kemampuan nami ganuk rumah tangga ale Tuhan. Asa sidung gereja namion boy denggap pakyon nami lau mamuji dohot pasangapon ho. Pasu-pasu panitia sude asa sadaro hanasida lau pasidukon gereja namion terlumobi aka tukang nama jama asa anggiat pada waka parmaran pada waka sude na mangabati ulaw nasida. Asa boy ale Tuhan sidung di bagasan naung direncanahon panitia. Di bata Jehovah manami on matangiang pangiduan nami tuho apala di bagasat tikyon. Dinamula pehamian non sianingananon tu bagas nami be duk siduk parminggon namion homa mangaramoti hami pada wak kamaray siak kami asa sahat kami tu bagas nami be di bagasan hahipason. Nangakan naposom na tinggal di ingananon homa toktong mga ramoti asa toktong ale Tuhan las ni rohanami pajupak kami di minggu naro di bagasan hahipason. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami jalo mapangiduan namion alay jumulo sesa dosa nami nagudangi unang tarambat pangiduan nami tuho. Amen. Lau manomu-nomu hatani debata nanaing pasaton ni pandita Japorman Saragi marende hita halalas ni roha godang. Icata endehon
ita martopak di ayat tolua teh sambil jonjong ita sude. Tuhan Yesus haleluya dari surga bata napasai konsude dosa di Golgota asa mau di debata hasta meda rimani joma lama di rohani debata lohira joma Kudul mahamu Tabasadar watta martangiak kita debata jahuba debata nahu sobahami di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus. Puji-pujian dohot mauliate di sobahan rohanami napungon tu adupanmu. Di siala panagunuguni todim di parnguluon nami. Bui hami madalani akatiki nanilehonmu. Mauliate di hoali debata Nabuy do pihami rotu bagas ingananon memuji pasangapon goarmu. Alani Roma ho tutonga-tongani punguan nami asa perbadiai mahami saluhutna. Mulu urasi rohanang pikiran nami asamian hatami di ngulu nami. Jala hatami pakiau nami dinalau memuji pasangapon goarmu. Atau ngale debata pakulingi mahami marhite hatam do todim. Ainung ngarade hami manangi hosa. Jala napo sompe dinalau pasahaton perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami naupasatami di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Salum madihita saluhutna. Selamat hari Natal madihita. Atani debata nagabe turpuk jamita di minggu sadarion Ima minggu parjolo dung pesta Natal, di mana tersurat di buku Nabadia sian pada narubi sada Samuel bidudua membuka maisian ayat walu sahat ayat 10 lalu rudi ayat 26 songonon maridok hujaha di bagas goarni Tuhatta Yesus Kristus. Alai anggo si Samuel marhaladodo di jolo ni Jehovah jala marsappe-sappe epot sian horido danaki. Bahen inana do huhut jobit sada namet-met di ibana binuanna tu ibana ganut taun ujunakkok nasida rab dohot sinodukna laho mamilehon pelean si ganut taun laos di pasu-pasu si Elido si Elkana dohot jolmana ninnama Sai dilehon Jehovah ma pinopartuho sian jolmamon
kat ni pangiduan na pinangidona siyan Jehovah dungi muli na sida tu ingananna. Tongon tahe diebati Jehovah masihan na Muse jadi gabe-gabean na sida laos ditubuhon tolu anak dohot dua boru di laon-laon niari alai magodang di adopan ni Jehovah do yang go si Samuel alai nunga matua si tutu yang go si Eli jala di bege do barita ni saluhut na binahen ni anakna tu Sadok Israel dohot na ni aku panasida akka boru-boru modom akka namar halado di labung pitu ni udung-udung luhutani. Jadi ninda matu nasida puasa tung akka si songoni bahenom muna ay tarbortik do tu pingolhu sian Sadok situan natoropi pabahenam muna akka na jahat sitokka ale anaha edang denggan barita na hubegei mardosa do bangso ni Jehovah binahem muna belum mardosa jolma tudongan na jolma dibatado pangalualuanna alai molo dopak Jehovah jolmai mardosa tungise ma pangalualuanna alai dang ditangion na sida suara ni amana sidai ay naik na bajari lam magodang lam hasian ni Jehovah dohot jolma ido sahatna dia mua manami nanami nahinahulungan atani debata naung tabigi jalan anaing si pahusor-husorotta di bagasan roha nang pikiratna ima taringot tu si Samuel nagabete madihita di mingguta sadarion ima pelean na dumenggan jala na husus tu debata natuari nung ngamar pesta natal hita nung ngamar las ni roha hita ala naung ro si paluai naung tubu mana ikumanian imana tubu di bagasan roha nang pikirat dalam ulunung tubuh imana di bagasan roha nang pikiratta gabe marhamu bau ni roha mahita jala margogo mahita mangulahon daun napi natikon ni debata tu kita ang giat marhitei tarulidame nang lasni roha hita ala pasu-pasun ni debata mahita mulu tamahita diadupan ni debata dia mua manami nanami nahinahulungan taringot tu pelean na husus ima taringot tu akka nani halasson ni debata pelean na dumenggan jala pelean na husus ima pelean nani halomohon ni debata sian akkana porsea tu ibana tajahado di hiduna parjolo taboto marisi handa aisada perempuan nahol doimana lapatanna seorang wanita yang mandul yang tidak bisa melahirkan
alai alani tangiang na tude bata. Dina marsitutu imana mangido tude bata, dina lao ibana inganan persobaun ni bangsa Israel di Silo ujui, di sima di pangido imana, jala di pabotohon ni mana tude bata, masai godang akaparukilon dihilalai mana ala sodapotan pasu-pasu pariana kono. Jadi amang inang mulu dihalak Batak tersarupa do tuhalak Jehudi na julu mulu sadong poparanna dang masuk bilangan di adat dohot di masyarakat nang di Huria. Jala masa doi muse mulu dang adong dapotan anak si matuana menuru anak konna menguli mahomse. Jala ido na masa menguli masih Elkana dibuat muse sada perempuan. Jala dapotan anak doh buru mai mana sian perempuan apa dua honi lamutabbama pergumulan ni si Hana. Ido na dia luha-luha ni mana tu dia bata. Jala ido pang idoan ni mana tu dia bata. Tuhan lehom matu diau yanakon. Jala molo di leo koi tu au pelehonokku mai tu ho. Gabe makkobasi mai mana di bagas joromi. Ima pada ni mana tu de bata. Ima najar ni mana tu de bata. Idia mua manami nahinalongan. Marnajar mulu marpadan tu de bata ikodo si pasauton. Ate amang inang. Salahkan marpadat tujol mapehita ikon pasauton. Apalagi mulu tu de bata. Pelean na khusus, pelean na dumenggan ido di hatahon hatani de bata diak kabangso Israel na porsea idok disi molo mameleho pelea pehamu ikon pelean na dumenggan molo pe anak ni biru-biru ikon anak di biru-biru marumur sataun jalan na denggan nang akka pelean na asing pe dang boy na martihas dang boy na mapitung. Jadi dua mangenang patik ni de bata. Lay gudang dua ke orang tua. Lana 5 tahun mahal mersikola di Bandar Baru. Gudang dua kadongan nami na binereng. Mulak sian persikolaan sebadar baru dengan berbagai-bagai latar belakang. Alana adong do prinsip ni orang tua sebagian ala badal ya nakon. Suma mau gabe padita disuruh mamar sekolah tu STT. Dong na ba? Ala boy masuk perguruan tinggi negeri, dang boy masuk tu sekolah kedinasan, dang masuk tu sekolah tentara, sekolah polisi, agak bibadita mau anak ha. Adong dona deba, ala adong tihas ni anak konna. Ngau sumak ko masuk sekolah badita ay mulu sekolah apa husugot dang na jalon ni pamareta do perusahaan karejo di
perusahaan. Mengop pa manginang dung presiden tahya nama bitung baru dijalo akka na Martias. Anggo sebelum ini kan yang dijalo. Adong dua persyaratan nih. Tidak cacat. Haru di peraturan ni colma adong peraturan molo neng karya judang bui na Martias. Wasa molo tu debatai kon Leonon na Martias. Proses demi proses mana sering terjadi sehingga godang akan namulak sian parsikolahan perdita. Alani berbagai motivasi naso benar. Alai si Hanna nunga marpada di mana tu debata anak na nilehomi Tuhan pelehonok kumai gabe naposom gabe makobasi di bagasa kuriam. Jadi dia muamanami nanami na hinaulongan adong madua gambaran ni keluarga nalao si pahusor-husorot tadi bagasan rohan ng pikirata na parjolo keluarga ni si Hana. Na paduahon keluarga ni Imam Eli. Yo turpuk jamita molo na sugot turpuk jamita imal siya Lukas mataringot tutuan Yesus noong marumur 12 tahun jala dibuan natoras na si ganuk tahun tu bagas joroni di bata ganuk tahun sehali sa tahun jala hasomalan ido ngaliling tarsurati jala ido na pinatupani si Elkana do si Hana si ganuk taon ro tu bagas joro ni debata pasahaton akka pelean nani halomohon ni roha ni debata. Karena perjolo dang lupa nasida madok mauliate di sela denggan ni denggan basa dohot pasu-pasu nani leon ni debata tu nasida. Terlumubi dinaung di leo debata tu si Hana sada anak bawa jala di guari mana mai si Samuel. Juk do mulu adong keluarga naliling dapotan ni anak kon di bayam magwarna si Samuel. Adong iso nomor guar Samuel. Biasa na songonido ete amang inang. Tarsongonido somalna. Sabda parningotan may di goari. Dang idon way. Jala dang lupa si Hana dohot amat tajabuna mameleon pelean na dumenggat tu debata si ganuk taon. Saya dibuat do pelean na dumenggan asa las rohani debata majalo akka pelean nai. Tungi na patuluhon nang pe alana nung ngay pilihon ni mana dung law magudang si Samuel nga itaro ni mana tu bagas joro ni debata asa diajari Imam Eli malim Eli mana taringot tuhatan ni debata lapatanda tongdo parsidoho ti mana nang pe sebagai orang tua nung alepas tanggung jawab na alai holong ni rohani mana tu debata dohot holong ni rohana tu akan nama kubasi di bagasan doron debata di batare dari mana lo tanggung jawab na si ganuk taon dinaro na sida pasahaton akka peleat tu debata dang lubay mana mabuan pakaian sebagai imam tu yanakon na si Samuel nang pe me dope si Samuel ate amang inang artina dakkola peleat tu debata di lehon
nang peliat tu akan naposo ni de batape, hamulai dia tu naposo ni batape, tong do di leon. Amin. Jadi udah mulu taringot tu Natal kan, taringot pilihan na dumenggat tu de bata. Kan di tersurat doi dinaro aka sian huta purba, aka par purba dibuat do aka pilihan na dumenggat. Amijon, sere, do aka lanas. Di molo di huriatta gudang do na mangingot akan aposo ni debata pasahaton akka hamulati onna ale adong du deba na lupa nang penong itangyakon alana sa robbang do yamang ida jala memang itu tersurat dang mangulahon-ulahon na asing biak ka na poso ni bata di bagas soroy. Hula makubah si baga. Ulahon ni di bata na mana sida. Ay mulu marbisnis hami. Tong lo tihaw muna hami. Ate. Ido kan? Ay buru padita marbisnis. Buru padita martiga-tiga ni hamulo. Alay lupa hau mga leon. Hamulati atu akapadita. Naung manangya ko kamu. Itu dah. Ini tangyak kodo gabi na ni ulan karua sinur nang kapahapahanan na. Asya kaya nakon na. Asa berhidi kapasu-pasui diingok madok mauliat itu debata jala arbis maituak kana poso ni debata. Amin. Dia mua manamina namina hinangolongan. Alani akka perbahenan na ulina dengan na binaen ni si Elkana doho si Hana dina totong na si dadang lupa mamuji pasangapon guar ni debata jalan mamilihon akka pelean na dumenggat tu debata gabe di pasu-pasu debata mamuse si Hana dengido nakaning nunga tabigi nunga hudok bahwa sada perempuan holdo si Hana, perempuan yang mandul tidak akan mungkin melahirkan, tapi karena doa ada permohonannya Tuhan membuka rahimnya dan dia bisa melahirkan seorang anak laki-laki dan dia memberi nama Samuel, dipersembahkanlah itu kepada Tuhan. Dan lubai mana di badannya? Yakodoh jalo Tuhan jalahu peleho manusia tuho. Jala di batari dahoni mana do akka tanggung jawab merhite na Roma muji debatasi ganung tahun na Roma meleho na kepelea tu debatasi ganung tahun gabelas rohani debata mamereng imana gabe di leho mamuse yanakon gatti ni si Samuel. Tolu anak bawa, 2 anak buru. Luar biasa. Tidak manginang. Jadi didok akka parjamita ketika kita berani kehilangan banyak untuk Tuhan, kita akan menerima lebih banyak. Dan ketika kita memberikan yang terbaik untuk Tuhan, maka Allah akan menggantinya jauh lebih baik daripada yang kita berikan. Dang magopo, dang marisuang, na tapelehoni tu debata manginang. Molo tapeleo pena dumenggat tu debata na pasali debata do hita disi. Amen. Nanggawe diri puamu molo dipeleo kamu 100 juta tu pembangunan non. Gabe marpugus samu daun. Nang marpugus sama minang.
Ay margugo jala marhuaso do de bata mamasu-masu na pinilehong munay marlupi gadda. Adong na 30 hali, adong na 90 hali, bahkan adong na 100 hali lopit. Sada do di peleo si Hana tu de bata, alay limanay di leo de bata. Luar biasa kan? Tungi na perlu muse singotot ta adong sada namargoar William Carey perintis misi di India mandok, jangan berharap hal-hal yang besar dari Allah saja, cobalah lakukan hal-hal yang besar untuk Allah. Dakku to alana inna si ganung tahun mulu di gereja ton mulu hari Natal ikon menerima hadiah Natal lu sia gereja ruas. Tapi tahun odang adong, udang baru ngutung-ngutung, ade. Padahal sepantasna kita do mabuah silua tu gare. Amin. Songon na bakol dah mangalusi. Seharusnya kita rumah buah silua tu gereja kan? Tak kita menjalu silua se gereja. Alai tradisi ya terserahlah. Kalau memang itu sudah menjadi tradisi. Tapi pada umumnya kita rumah buah silua tu gereja. Jalaido nata surat. Ima taringot tu keluarga ni si Hana amangena. Di pasu-pasu debatado keluargana ala ni haringgasonna ala ni hapatunonna dohot yasni rohana memelehu peleat tu debata. Ala ita badikom matu keluarga ni Imam Eli. Imam namak kubasi di bagas joro ni debata. Idok nak kaning adong madua yang nak kon Imam Eli ima si Hopni dohot si Pinehas aha madiula nasida saya dipabuati nasida do akka pelean na dipelehon akka ruasi na khusus bagian na pinelehot tu debata padahal nung nga dong pelean ni ruasi na khusus tuakan aposo ni debata. Alai na khusus tu debata apa dibuat nasida. Dungi. Dosa na asing didok nak kaning. Didongani nasida mamudum perempuan naso dongan saripena. Dosa iman na mabahin muruk debata. Jala sahado itu perbinigyan ni Imam Eli. Baritai. Alay hola didok bahasa may ulah ko akana ulah songonin. Artina manginang di pamanja Imam Eli do yanakon na duaon. Do benay do pepatah kecil teranja-anja, besar terubah tidak. Makanya mulu tiki mek dan akon dipangidopung na ijulo nami mau ninna alana di pelosok-pelosok kami melayani alero mainata tidak. So tung gabi manjan dong ala di julo ni opung na. Gabi mangalo tu natorasna. Tidak salah sih kalau di depan opung. Tapi perlu diingat, ya kadang opung itu tidak berani ya, mengingatkan paupunya dengan sangat keras. Kalau salah, enggak mak, ayo pinajulu songoni doho, enggak bini ndak musik. Badal doho najulu sini mana, enggak. Gabe dia pini paupuna dah, badal, enggak bisa salah kan? Itu yang dilakukan Imam Eli. Dia memanjakan kedua anaknya.
Dia hanya menegur secara lisan saja. Dan membiarkan mereka melakukan kejahatan. Alana manginang didok nata surat do, mulu adong Bibel muna, mulu adong Alkitab muna. Dok do di Amsal biddu 10 ayat 24. Didok di si hujaha masyan bahasa Indonesia. Siapa tidak menggunakan tongkat benci kepada anaknya, tetapi siapa mengasihi anaknya menghajar dia pada waktunya. Ido naso diulahon opung. Tang barani mana memukul pahupuna alani holongna, alani holongna gabe mago mapahupuna sian holong ni debata. Jadi mulu adong orang tua na songoni dang nama kalongi anak kon na mana isi. Nama bayi ni anak kon na gabe mago dotong. Sedangkan firman Tuhan berkata demikian, Bapak Ibu dan Saudara. Kita harus menggunakan tongkat mendidik anak itu. Ada waktu-waktunya katanya. Jala di batapit songonido tuhita. Mulut tabereng natar surat dia manginang. Yan buku Heber. Betul kamu do buku Heber? Ibrani pasal 12. Kalau bahasa Indonesia Ibrani pasal 12 ayat yang ke-6 sampai ayat ke-8 demikian dikatakan, karena Tuhan menghajar orang yang dikasihinya dan ia menyesah orang yang diakuinya sebagai anak. Jika kamu harus menanggung ganjaran, Allah memperlakukan kamu seperti anak. Di manakah terdapat anak yang tidak dihajar oleh ayahnya? Tapi jikalau kamu bebas dari ganjaran yang harus diderita setiap orang, maka kamu bukanlah anak tetapi anak-anak gampang. Bapak Ibu dan Saudara yang kasih, ini firman Tuhan. Sebagaimana ayah tadi terhadap anaknya, begitulah Allah terhadap kita. Karena kita dia sebut anaknya. Dan itu yang ngamanginang. Mulut tabereng do nata surati Yohanes sada ayat 12. Barang siapa yang menerimanya diberinya kuasa menjadi anak-anak Allah. Manangise nama jakko debata guaron nama nasida anak ni debata. Jadi mulu anak ni debata hita dang malua hita siya nakaragam ni pakrukilon. Asa marhite paruk kilo ni gabe lamu jonok kita tu debata. Dang napaholak kok kita sa debata molo pe madaw kita tu bangujunan molo pe roak ka parukilan molo pe roak ka hasusadaong. Asa maben hita lamu jonok tu debata doa manginang ujian doi atar songok kalak namar sikola. Amin. Ido. Jadi saya taringok doa tu edenya kaina PWM rakko to meleson PWM do mangedeho ni. Ingat tamu do penang edena terlungobi dia ke orang tua nama buah ni anak korna terdidi. Adong dokor ni PWM do biasa mangedeho non mulu di gereja nasing. Edena unang lalap. Bait kedua didok tu gugeleng mi manada harajaun ni debata rab mahu lau manggurun
hatani de batasikop mabandis ho magopodo molo morong ai tukno de batalau sumarihon. Bapak Ibu dan Saudara yang dikasih, judul lagu ini Unang Lalap di Arta Portibi. Jadi kepada orang tua yang membawa anaknya dibaptis, hari ini firman Tuhan mengingatkan, sesibuk apapun engkau, tapi engkau harus menyisihkan waktumu untuk anak-anakmu. Amin. Secapek apapun engkau, harus engkau menyisihkan waktumu untuk anak-anakmu. Dan istri saya selalu mengingatkan saya seperti itu. Karena kalau kita tidak mau capek sekarang mengurus anak-anak kita, maka besok lusa kita akan capek dibuatnya. Ingat itu. Mulu dahulu itu lu sonari mangaredut ya kaya nakotai. Lu jahunun nama itu sugut taduan dung magudang imana. Dan itu yang terjadi pada Imam Eli. Tak kala dia tidak mengingatkan dan mengajarkan anak-anaknya tentang firman Tuhan, maka ada anaknya itu hilang dari hadapan Tuhan, sehingga pada saat Tuhan marah menghukum anak-anaknya, dan pada seketika anaknya mati kedua-duanya di saat mereka berperang melawan orang Filistin, dan mendengar anaknya sudah mati. Akhirnya Imam Eli pun terjatuh dari tempat duduknya, kemudian mati. Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, yang mua manami naolongan, ido nadi hasi holhon ni rohani debata tu hita, songon edenak kaning tugu geleng mi mananda debata. Aero si bataka ibu-ibu muda madok ay nalasakan ya anak kon hinda. Olo lao tu langgatan bamuliate madah molo ya anak komiro tu langgatan. Ay nalau pedi dari mana? Tangyak koma. Amin. Biarlah engkau capek sekarang, tapi nanti engkau bersuka cita. Tapi kalau engkau tidak mau capek sekarang, nanti engkau akan menderita. Pilihannya ada padamu. Berkat Tuhan itu juga harus dipertanggungjawabkan, termasuk berkat anak. Mana yang harus dipilih? Ada padamu. Mau bebas sekarang? Ya, tinggal memanggil baby sister. Ya kan? Madogo dang dungo do pe mana ngalau karejo. Mulak ka so perkerejuan ngamudo mi mana? Sa di hari marsado imana? Hari Sabtu lau mandapot to do ngamu arisan. Hari Minggu dang dibuat tu gereja. Kapan bersama dengan anak? Akhirnya dia belajar dari dunia ini. Di genggamannya ada dunia. Kami mengalami pergumulan yang sangat panjang Bapak Ibu Saudara. Waktu anak kami kelas 1 atau kelas 2 SD kami belikan game-game yang biasa itu. Kan ada game-game murah-murah itu. Ya, supaya tidak bosan dia di rumah. Anak kami yang paling besar si Martin, supaya tidak bosan dia di rumah, kami belikan itu supaya dia bisa bermain di rumah. Pada saat dia kelas 5, kami belikan dia komputer. Dan kami masukkan internet ke rumah supaya dia bisa belajar
main komputer dan sambil belajar dengan tujuan supaya dia belajar dari internet. Kebetulan sekolahnya waktu itu ya gencar-gencarnya waktu itu di Rantau Perapat ya belajar dibantu dengan dari internet. Tapi kemudian itulah yang membawa dia bukan lagi belajar tentang pelajaran sekolah, tapi belajar game online. Di Rantau Perapat Bapak Ibu sudah hampir semua tempat warnet saya jalani untuk mencari anak saya ini supaya pulang ke rumah. Setelah dia kuliah di Polmed, banyak tempat warnet saya cari supaya dia pulang ke rumah. Bahkan dia tidak pulang semalam-malam. Dan suatu kali saya marah sama dia. Kalau memang tidak ada niatmu kuliah, kau mau menghancurkan masa depan, hancurkanlah di internet ini. Tahu Bapak Ibu apa jawabannya? Di internet ini pun ada masa depan. Saya tinggalkan anak saya pulang. Itulah pergumulan kami kepada Tuhan. 3 tahun dia harus sia-sia waktunya. Gagal total di Polmed. Kami doakan. Tuhan jawab 2 itu. Waktu adiknya mau kuliah, saya kuliah lagi. Dan ya itu dia bilang sama ibunya, enggak berani sama saya. Saya bilang, kalau memang mau kuliah harus sungguh-sungguh. Saya tidak mau terulang yang kedua kali. Itu saya bilang. Dan puji Tuhan, dia berjanji sama ibunya dan juga kepada saya dia mau sungguh-sungguh. Hanya permintaannya, janganlah di Medan. Oke, basado Tuhan ini menerakku. Berangkatlah mereka sekali 2 kuliah di UKSW di Salatiga dengan mengandalkan doa kepada Tuhan supaya dicukupkan biaya. Dan puji Tuhan Bapak Ibu dan Saudara, ya kami selalu disenangkan olehnya setiap kali semesteran, ya IP-nya cukup luar biasa. Bahkan kemarin itu dia kasih tahu IP-nya 3,94, puji Tuhan. Bapak Ibu dan Saudara, yang mau saya katakan kepada orang-orang tua muda, boleh kau berikan HP atau gadget kepada anakmu, tapi ingat, itu bukan solusi untuk mengatasi kelasakannya. Itu bukan solusi untuk mengatasi supaya kau tidak terganggu. Bukan. Tetap waktumu yang lebih mahal daripada semuanya. Karena ternyata mereka juga sama seperti kita, butuh dikasihi, butuh disayangi, butuh diperhatikan. Anak itu juga seperti itu. Mereka bukan hanya butuh materi, tapi butuh kasih sayang orang tua. Mari Bapak Ibu, firman Tuhan mengingatkan kita hari ini. Ada 2 gambaran keluarga. Bahkan yang satu keluarga imam. Dan itu memang tantangan bagi kami sebagai hamba Tuhan. Tidak sedikit anak-anak hamba Tuhan justru lari dari jalan Tuhan. Karena kami sibuk melayani, sibuk menyenangkan hati jemaat, tetapi tidak menyenangkan hati Tuhan. Maka anak kami dibawa setan jadinya kan. Mari, gambaran itu mengingatkan kita supaya kita berhikmat dan selalu mengandalkan Tuhan. Dinalau menugu-nugu anak kota tu harajauni debata. Amin.
Mau lihat di huale di batang di sialah hatam naung di patol haso di tonga punguan nami. Lopokum mai di bagasan roha nang pikiran nami. Jalo matang yang nami di bagasan guar yang nakmu Tuhan Yesus. Amin. Mari ditamu saya. Cek satu. Ya. Kami panggilkan anak yang akan dibaptis, Albert Gabriel Renatan Arwan. Yang kedua, Catherine Teresa Febrina Panggabean. Yang ketiga, Gita Valerin Caroline Hutapea. Yang keempat, Hanauli Leora Tambunan. Yang kelima, Hans Mateo Marbun. Yang keenam, Jason Emmanuel Hutahayan. Dan yang ketujuh, Valeri Alicia Purba. Ya, geser sedikit lagi, melengkung aja. Oke. Ya, kita masuk. Coba, ada semua dapat? Ya. Bapak Ibu, kita masuk kepada acara baptisan ini. Mari kita ikuti acara ini. Saudara-saudara yang kekasih, mengingat bahwa semua manusia adalah ahli waris atas hidup kekal dan menjadi tujuan dari anugerah penyelamatan Roh Kudus. Maka Yesus Kristus berkata, biarlah anak-anak itu jangan menghalang-halangi mereka datang kepadaku, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan sorga. Sebab itu saya meminta agar kamu memohon kepada Allah Bapa demi Yesus Kristus, supaya dengan rahmat-Nya yang berlimpah itu, Dia menganugerahkan kepada anak-anak yang akan dibaptis ini, supaya mereka tetap di dalam persekutuan gereja Kristus yang kudus. Mari kita berdoa mendoakan mereka. Allah yang Maha Kuasa dan kekal, kami mohon kepadamu agar dengan kebaikan-Mu yang tidak terhingga itu, Engkau berkenan memandang anak-anak ini serta memberkati mereka, supaya dengan pertolongan Roh Kudus mereka dapat bertumbuh dalam iman
bersukacita dalam pengharapan, berakar dalam kasih, serta melalui hidup yang fana ini, mereka dapat masuk dengan kemenangan ke dalam hidup yang akan datang, demi kepercayaan akan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kepada orang tua yang bawa anak-anaknya untuk dibaptis, demikian nasihat firman Tuhan. Saudara-saudara yang kekasih, oleh karena anak-anak sekarang kamu serahkan untuk dibaptis menurut peraturan gereja Kristen, dan oleh karena itu dengan perbuatan ini mereka diserahkan kepada Allah dan gerejanya, maka dalam menjadi tugas dan kewajibanmu untuk mengajarkan kepadanya arti serta maksud baptisan yang kudus ini. Demikian juga asas iman kita yang kudus serta sifat hidup Kristen. Kamu juga berkewajiban melatih mereka supaya dengan hormat, teratur dan rajin mereka menghadiri kebaktian Kristen, baik kebaktian umum maupun kebaktian di rumah tangga, dan juga dengan hormat dan sukacita mereka menerima pengajaran tentang firman Allah. Di dalam segala hal, baik dengan perintah maupun teladan, haruslah kamu memimpin mereka ke dalam kasih Allah dan pelayanan terhadap Tuhan kita Yesus Kristus. Oleh karena itu jawablah pertanyaan ini. Maukah kamu dengan hikmat berjanji untuk menunaikan segala kewajiban, tugas dan tanggung jawabmu ini dengan pertolongan Tuhan? Kita dengarkan pembacaan firman Tuhan. Firman Tuhan yaitu dari Injil Markus pasal 10 ayat 13 sampai 16. Demikian firman-Nya. Yesus memberkati anak-anak. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak-anak itu dan sambil meletakkan tangannya atas mereka, Ia memberkati mereka. Amin. Demikian firman Tuhan. Silakan Albert. Serahkan kepada apa? Sanodo. Ya, coba. Serahkan. Ya, gitu. Oke. Albert Gabriel Renatan Haruan, saya membaptis kau di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan memberkati engkau dari sekarang engkau masuk ke dalam kerajaan-Nya dan sampai hidup yang kekal. Amin. Oke, silakan. Catherine. Catherine Teresa Febrina Panggabean, saya membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan memberkati engkau dari sejak sekarang engkau masuk ke dalam kerajaan-Nya dan sampai hidup yang kekal. Amin. Gita.
Gita Valerie Caroline Hutapea, saya membaptis engkau di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan memberkati engkau dari sejak sekarang engkau masuk ke dalam kerajaannya dan sampai hidup yang kekal. Amin. Hanauli Liora Tambun, saya membaptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan berkati engkau dari sejak sekarang engkau masuk ke dalam kerajaan sampai hidup yang kekal. Amin. Hans Matthew Marbun, saya membaptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai engkau, melindungi dan berkati engkau dari sekarang engkau masuk ke dalam kerajaannya dan sampai hidup yang kekal. Amin. Jason ya. Jason Immanuel Hutahayan, saya membaptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan berkati engkau dari sekarang engkau masuk ke dalam kerajaannya sampai hidup yang kekal. Amin. Valeri Alicia Purba, saya membaptis engkau dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Semoga Allah menyertai, melindungi dan berkati engkau dari sejak sekarang engkau masuk ke dalam kerajaannya dan sampai hidup yang kekal. Amin. Jauh Mas Elinai sambil Bapak, Ibu, dan saudara dikasihi Tuhan, pelayanan baptisan anak sudah selesai. Kami akan bacakan dan akan sekaligus menyerahkan suratnya. Gereja Metodis Indonesia, Jemaat Kasih Karunia, Resort Hang Tua, Distrik 2, Wilayah 1, surat baptis pada hari ini, tanggal 26 Desember 2021, telah menerima baptisan kudus dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, yaitu Albert Gabriel Renatan Arwan. Baptisan dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi STA. Yang kedua, telah menerima baptisan kudus pada hari ini tanggal 20 Desember 2021 dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, yaitu Catherine Teresa Febrina Penggabian. Baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi STA. Yang ketiga, telah menerima baptisan kudus, yaitu pada tanggal 26 Desember 2021
dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, bernama Gita Valeri Caroline Hutapea. Pelayanan baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi ST. Berikutnya surat baptisan dan telah menerima baptisan kudus pada hari ini tanggal 26 Desember 2021 dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus yang bernama Hanauli Liora Tambun. Baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman STA. Selanjutnya telah menerima baptisan kudus pada hari ini tanggal 26 Desember 2021 dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, yaitu bernama Hans Matteo Marbun. Baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi STA. Telah menerima baptisan kudus pada hari ini tanggal 26 Desember 2021 dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, bernama Jason Immanuel Utahayan. Pelayanan baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi STA. Dan yang terakhir telah menerima baptisan kudus pada hari ini tanggal 26 Desember 2021 dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Anak kita bernama Valeri Alicia Purba. Pelayanan baptisan ini dilayani oleh Pendeta Japorman Saragi STA. Demikian, terima kasih. Bapak Ibu, kita akan berdoa mendoakan anak-anak ini dan juga mendoakan kedua orang tuanya supaya mereka dimampukan oleh Tuhan mendidik, membimbing anak-anak ini dan membawanya ke jalan Tuhan. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa kami yang di surga, berkatilah anak-anak ini supaya sama seperti pertumbuhan tubuh mereka. Demikian juga mereka bertumbuh di dalam anugerah dan pengenalan akan Tuhan Yesus, dan dengan pengaruh dari Roh-Nya yang mengendalikan dan membaharui, dapat hidup menjadi anak-Mu yang benar dan setia melayani Tuhan selama hidupnya. Demi Yesus Kristus Tuhan kami. Ya Allah yang Maha Kuasa, sumber segala kasih dan kebijaksanaan dan kuasa, pimpin dan lindungilah orang tua anak-anak ini supaya dalam kasih dan nasihat yang bijaksana dan teladan yang baik mereka dapat membimbing anak-anak ini ke dalam hidup yang berdasarkan pada iman, yang diperkuat oleh kebenaran dan yang berbuahkan kesukaan dan sejahtera yang kekal. Demi Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kami silakan menghadap kepada jemaat, Bapak Ibu dan saudara yang dikasihi oleh Tuhan. Inilah orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis pada hari ini. Kita bersuka cita di mana mereka telah membawa anaknya untuk dibaptis. Artinya mereka mengakui bahwa Allah berotoritas dan bertanggung jawab juga untuk membawa anak ini selalu ke jalan Tuhan. Sebagai tanda sukacita kita, mari kita sambut mereka dengan bangkit berdiri dan sambil mengucapkan Tuhan memberkatimu sebanyak 3 kali. Mari kita katakan demikian. Tuhan memberkatimu, Tuhan memberkatimu, Tuhan memberkati. Terima kasih kepada Bapak Ibu jemaat. Begitu juga kepada orang tua yang bawa anak-anaknya. Kami persilakan untuk kembali ke tempat yang semula. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, kita akan mengakhiri ibadah kita. Jemaat saya undang untuk bangkit berdiri. Hidup hatani debata alayang gosi Samuel marhalado do di jolo ni Jehovah jala marsape-sape epot sian hori do danaki. Amen. Ido saana tapuji debata. Tapuji debata tai Tuhan
nasian debata, saya dipasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala dipasaur hon madamena tuton dimunabe. Amin. Amin. Hudul mahamu, hartang yang di bagasan rohamu Nabi. Shalom. Selamat Hari Natal.